Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a, hiai ka kiang a tu nungak Ngemngaihlun a om a, amah ahihleh tuma a Bible gelh suak, huta Bible gelh suak ahi a, hiai kha aman a gelh ahi a, a sa mahmah mai a, hiai huan a hiai a neu zaw deuh om a, hiai kha Bible huta na gelh suak ahi a, thupi sa a, tuni in a Lamka Talk in a houlimpih lei chi a. Amah hiai Kanan Veng New Lamka teng ahi a. Bangchibang a hiai bangte hon gelh thei a, bangin lunglut sak a chihte theih uthuai mai in a, houlimna amah toh saulou in a i nei di Lun. Tuni hun hoihtak non piak theih ziak in a na tung a kipahthu kon gen ua maw. A masapen in a, na sungkuan khenkhat, na background saulou in a non gen thei diam? Ka min ahihleh Ngemngaihlun ahi a, ka pa T. Thawngkhosiam, ka nu Niangzachin. Tuin a ka unau mi nga ka pha ua. Ka sungkuan uh leh ka tam mahmah ua. Mi 14 vel ka pha ua maw. Tua Mualnuam a om maw. Kanan Veng a inn lua om lel. Oh, Kanan Veng a inn lua om maw. Huta Bible gelh suak i chih kha thil na mai hi din a gintak huai kei mah a, hiai kha, hiai na thupina ahi mai a. Bible gelh suak mi tamtak ana om ta a, himahleh, tua Lulun i houpihna ziak ahihleh amah kha tunai pen a Bible gelh suak zou i theih pen ahih ziak a, amah houpih hi chih bang leng, entute'n a thak in i thei ding a, Bible gelh suak midang tamtakte leng zahna i pia hi. Hiai kha bang hun vel apan a gelh non pat a leh Lun? July ni 5, 2018 a ka pat. July ni 5 maw? I Bible pumpi gelh suak ti kha bangin hon lunggulh sak hi na thei a leh? Pathian gam nasemte maw? Ka na ngaisang gige a, huchiin a amau sep bang a mun a va sem theilou. Ahihkeileh, kei a mun a va tel theilou ka hih chiangin, ka om mun a ka sep theih om pen chiin Bible gelh hong kipan ka hi. Oh. Ni khat in a hun bangtan na pia leh, na hun piak dan khenkhat non gen thei diam? Hun piak dan kha kibang theilou in chin. Nitak hun bang ahihkeileh sun hun ka neih dandan a chia gelh zel ka hi a. Sun hun kha tangpi a nasep hun ahih ziak a nitak hun a bung kal khat kal nih ka gelh thei leh uh chia hon sunzom tou zel ka hi. July ni 5, 2018 a na hon gelh pat ahi a. Hiai kha tua nang nitak teng a hun pia chih dan na hia leh? Nitak teng hi thei gige lou. Oh, nitak teng hi thei lou. Man lou hun om bang nasem pai hak hun ahihkeileh thil dang buaipih di khong om ziak a maw. Chia hi gige theilou. Hiai kha binding hoihtak in a na na bawl a. A bu in a chini a notebook bangzah bang a bei zou a leh? Notebook kha register a sah tengin ka zat ahih ziak a. Bu guk kha complete a bei chiah lou. Bu guk a vek a. Aha. Pen tui bang leh hek mahmah mai thei maw leh, hiai buaina bang a pen bangzah bang na zang bei a leh? Pen kha Max Reiter tengin deuh sim ahi a ka zat. 73 a vek a bei zou. Oh, Lulun kha pen 73 a zat beite kha hiai a hoihtak a na khol ahi a, hiai teng zang a kha Bible pumpi hon gelh suak ahih man in a, a thupi mahmah mai a. Nang hiai bu pumpi non gelh suakna maw, nang lam a bangtan a na phattuam nai chiam, mukhia hi'n na kithei a leh? Pathian lam hon naihsak mahmah a maw. Chiin a, i niteng hinkhua ahihkeileh, i hun zat dante bang lungmuang tak a hon zangsak thei in. Hiai innkuan khiakna, i kepawt khiakna i neih chiang bang a leh maw. I inn pai hon utsak ahi a. Ka gelh hun sung a kha, Pathian houpihna tampi ka dong a. Ahihkeileh a panpihnate kong chi tuamtuam a maw. Mite apan a vualzawlna a neihte uh amau kei tung a hon pe zel uh maw. Chi dan vualzawlna tampi ka dong a. Pathian lam hon naihsak semsem ka chi pen mai. Bible a kha laibu tuamtuam tampi kigawm khawm ahi a. Huai in a, hiai bang laibu pen khong ahi di leh hoih na sak dia kichi hiam maw? Hiai in hon sukha dia kivon a chi om hia laibute ah? Paunakte. Paunakte ka deih pen a, a bu a. 15, 16, 17 tou kha ka sim mun pen a. Chi mai ni tu hun lou a leh maw. I Bible sim di lung chia va sim di ka chih chiang a Paunakte ka sim deuh tangpi. Oh, i Bible chang la nang na deih tuam bik om hia leh? Paunakte kha ka deih pen, a bu a ka deih pen in a chin, Sam a ka deih pen om a maw. A chang bik a. Sam 37 chang 5-na maw. Na omdan ding Toupa tungah ngai lan, amah muangin amah na hih vek ding chih kha. Oh. Huai pen ka deih pen. Pi bu suahna in a maw. Hiai Bible sunga laibu bangzah i om khawm a Bible hong kibawl khia leh? Bible kha Thukhun Lui leh Thukhun Thak ah bu 66. Oh, 66 kigawm khawm maw. Bible bu pumpi gelh suak leh sim suak na hi mai a. Huai ahihna, bang a hiai a thu kigelhte'n a na hinkhua bangtan in a thununna hon pe zou a leh? Huai a kha Pathian hoih dante maw. Hon musak semsem a, huchiin a, i sanga upa zawte zahna bang ahihkeileh, i lawm leh vual pawlna ahihkeileh, i sep leh bawl mite toh maw. Sep khopna a te, kitheihsiam tuahna te bang ahihkeileh, panpih ngaite, panpih di dante bang hon sinsak semsem. Tua Bible gelh suak na hihna, i hiai mai in a maw, hiai na pat mai in a Bible khong na na bu suah kha ngei hia a sim lam in a? Khatvei sim suak kha. Khatvei sim suak kha ta. Oh. 2013 lak in maw. Huai ka sim suak a kha hiai, i Aizawl a ka om lai uh hiam maw. Huai kha ka inn gei ua ten EBCC Aizawl a hon na report un chin, huai kha hiai kha EBCC Aizawl te hon piak. Oh, Bible sim suak man a maw. Siamsin na vai la, bangtan lai na sin na leh? MA tan na na sim sam. MA zou maw tua. Huai na maban a, bangchi na paitou zel na sawm a leh? Exam di bang hiam om leh exam a, huchi lou ahihleh tua, ka sepna maw. Ka thilhih pen sut zop zel ka sawm. Hiai kha pahtakna tua Bible na gelh suak ziak a na ngah te ve maw. Kuakua na pahtakna lai hon pe ua leh, bang? Hiai pen kha en puma ka lawmnu Sonkim hon piak ahi a maw. Amah kha ka lawm hoih mahmah khat ahi a. Gelh zoh apat hiai hon piak ngal. Oh. Pahpihna pen maw. Hiai zoh, hiai pen kha Stephen's Bible Reading and Writing Ministry te hon piak ahi a, amau leh WhatsApp tungtawn te, Facebook tungtawn te ana mu ahi a maw. Chia amau leh phal taka hiai kipahpihna hon piak uh. Oh. Chi'n a hiai pen Mualnuam CM admin group ten amau neih bang tawktawk kithoh khawm a, hon piak uh ahi a, Socio Economic and Educational Trust Mualnuam te hi ua. Amau kha hiai chauh hon pia hilou in, sum tang 10,000 toh hong pia uh ahi. Oh, thupi mahmah. Pahtakna dong tak mah na hi a, i tua non gen khak zual kha, na sep lellel na chia bang a tua na sep kha? Computer lampang. Computer maw? Bang toh kisai a? Printing, Xerox leh passport print chih khong leh, hiai citation bawl khong maw. Om leh bawl zel. Oh, nang computer nang leh nang a kikhoih thei vek na hia? Oh, hoih mahmah ha. Hiai kha nang a dawr a na bawl tuam om hia? Kei a dawr ka bawl. Koi a? College veng a. Oh, college veng a maw. Midang leh Bible gelh suak dingin a na deihsak hia? Bang a midang ten, hiai bang nang hih bangin a na hih leu na chi hia? Chibang hih thei om leh kha hoih ka sa a. A ziak chu, bang a thil hoih ahi a, a kisikhuai kei a. Hun piak tam ngai lele maw. Kisikhuai lou in chin thu hoih ngen kigelh leh zir theih tampi om ahi a, hiai Bible sunga maw. Hih theih bangbang a hih tou a, hun neih dandan a hih kha a gelh ut om a leh gelh thei hoih ka sa. Nang leh hiai na gelh sungin a, haksatna i chi hiam bang hiam na tuah kha khong om hia? Haksatna chih lua chu omlou in chin. Ahihziak a hun piak siam ngai in chin, huai kha haksa sim, hun neilou kawmpipi a, dakkar 1, dakkar 2 khong hi mai in chin, huaiziak a hun sawt leh lut kha maw. A kipahhuai mahmah. Bible pumpi bang gelh suak na hihna, Bible lunglut mahmah na hi chih kha a chiang mai a maw. Nang ai tua Bible College khong a va sin chih hiam, Bible va sin khong lunggulh lou maw? Hiai pen kha ka na lunglut kha thou a maw. Ahihziakin a, 12 ka zoh a kha mun tuam a Aizawl lam a va pai kha ka hih chiang a, mun a va lut kha lou in, lunglut chia chu lunglut in hilele va zir kha lou. Va zir kha tuan lou maw. Huai kha om thei lou di. I lunglut teng bang le thil i hi thei vek lou maw. I houlimna nuam a, maban a leng na hong lohching tou zel kon deihsak ua. A tawpna pen dingin a, hiai Bible gelhsuakna toh kisai bang ahihkeileh tua i houlimna ban a na gen beh ut om lai bang huang non gen thei diam? A masa pen in hiai tan hon zousak thei maw, a bu pumpi hon zousak thei Pathian kiang kipahthu ka gen a. Huchiin a, ka zoh a hun mai lou in chin, hiai a, a bu a muh theih dia hoihtak a hon bawlsak Thomson's Printing Press te tungah kipahthu ka gen a. Huchiin a memento tuamtuam kipahpihna hon pete hiaite, ka lawmnu bang, ahihkeileh Mualnuam CTM admin group te bang ahihkeileh Stephen's Bible Reading and Writing Ministry te tungah kipahthu ka gen. Amaute a maban uah a sepna uh hi hen uh ahihkeileh bangkim a Pathian in amau pi zel leh chih ka thumna hi. Pahhuai. Tuni a, khut a Bible ana gelhsuak tampite laka khat, hiai unaunu Lulun toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a. Amah hon gen bangin a, Bible gelhsuak kha kisikna omlou ahi a chih kha dik mahmah ding a gintakhuai a, a hihtheih bang i om leh poi hetlou dia hi. Tuni a i houlimna uh hiai teng hun sak di, kipak e.